Guys, subat. Hila ko lang pala sa pansawi. Para sa pagmang ano. Kaya pa, paligan ito, taungan. Lagi po tayo. Sipaw. Kanan guys. Okay. Ano? Ano guys, huwag na. Huli guys, huli. Laki guys. Wala ka buntis. Sige pa rin para mata. Malagot. Kami, tanda. Eddie. Guys, tulingan ba guys, tulingan guys. Tulingan. Tulingan.